Шәыргыл абраҟара, абраҟара ҳгәаҟхьеит, абри апрезидент иалхра азыҳәан убриаҟара аподданство ҳзаарҵахьеит, ишәгәалашәоит, иара икандидатура нықәдыргылазгьы дшычмазаҩхаз, дахьыҟаз аҽаҿы, уаҵәҟьа деиқәхан цәгьала, уажәы ԥсыхәа рымам, дықәрымгар рҭахуп. Исҳәарц исҭаху убри ауп. Аслан Бжьаниа абра малк сырҳандаз ҳәа арахь дмааӡеит, ижәдыруазаап. Избан даадыруеит, иара абра даҳҵеиуп, абра диит, абра дааӡеит, иани иаби реиԥш акультура змаз, ауаҩра змаз абраҵәҟьа ақыҭаҿы имаҷын, Аԥсынгьы. Дааӡоуп зегь рыла, абри игәы иҭеикит, нас, снеины акыр сазрыхәозар, сзахәозар, сыԥсынра, сыԥсадгьыл, сҳәынҭқарра, зегь исылшо зегьы ҟасҵоит ҳәа азыҳәан ауп дызааз. Егьа иҭахын. Дызԥырхагахада Аслан Бжьаниа? Агәыҳәара змаз ауаа, амал иашьҭаз ауаа. Убри ауп абра хьаас иҟоу иахьа.